Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigin fu foderoko 5 fu mei oliepompuprijs opo. Unleaded kon 22,71, a opo 1,76, diesel tan a srefi 19,87. Super unleaded opo krosbei fu wan kwartyi tron 26,31 SRD. A mun di psa heri grontapu olieprijs ben dyompo dyompo. Oorlog fu Russia nanga Ukraina na wan fu den sani di e meki prijs dyompo na ala sei. Granlanti e aksi yu tangi tangi fu no rei brom efu oto leki yu p'pa abi service station. Oli kon diri, a no de na wi anu. Drideroko 4 fu mei ben de Internationale Dag van de Brandweer. Fu memre a dei lespeki fasi presidenti Chandrikapersad Santokhi kari brandweer edeman nanga wrokoman na kabinet fu kruderi nanga granlanti delegasi. Fu fersteri tu ma moro srefi o fa fu puru den fuka di brandweer abi. Multifunctioneel centrum na Mungo mus klari so meki a kan teki a presi nanga a wroko di fanowdu tranga. Kiri faya blusvoertuig mus bai nanga den kazerne brandweerman wrokope mus kisi fesi nanga skin baka. A ben de syusyu, a ben de mi yere, a ben de kande, a ben de den taki, ma no ya so dan seremonia a meki sani meki kondre nanga pipel sabi taki na konferensikamra fu lanti dan wroko ministeria OW fini skrifi papira dokumenti e sori o fa a broki e go meki fu abra quarantaine liba. Ministri Riyad Nurmohamed fu Sranan nanga Juan Edghill fu Guyana poti den anu skrifi fu a bigi wroko disi. WSP Caribbean Limited fu Trinidad e go stuka a project go luku a presi, marki, teri, skrifi soleki fa wroko e seti te sowan bigi project e wroko. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.